Kıymetli takipçilerimiz, hepinize selamlar. Bugünkü motorumuz Renault grubunda ve Nissan grubunda yine yoğun sattığımız 1.3 turbo benzin motorumuz. Stoklarımıza girmiştir. Ama bu seferki motorlarımız servis baz motor. Gördüğünüz şekilde oluyor. Manifoldumuz üzerinde, enjektörlerimiz, pompamız üstünde. Bu şekilde geliyor. Sıfır orijinal faturalı ürünler. Ürünlerimizle alakalı bilgi almak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize selamlar.